Hola, hola, bienvenidos de nuevo a nuestro canal, otro vídeo más de octubre. En el día de hoy, pues, no voy a hablar mucho, no voy a hablar nada, salvo esta pequeña introducción, solo para deciros seguirnos en Instagram, en YouTube, en Facebook, compartir este vídeo, comentar, verlo y darle like como siempre. En la cajita de descripción tenéis todas nuestras redes sociales, también nuestro correo electrónico. ¿Qué deciros? Pues bueno, parte también del vídeo es, ya subí vídeos en su momento en que enfrente del instituto, o sea, enfrente de casa hay un instituto. Primero estuvo lleno de vacío, después lleno de ocupas. También tenéis ese vídeo en el canal. Y también, pues ahora, pues en este vídeo os voy mostrando cómo lo van derribando. Pues eso, que es impresionante y ya está. Y bueno, también un poco os venís conmigo en el coche y todas esas cositas. Besos.